say e vex you. No be small. Nigeria. We go soon comot. Stress, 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 stress. Say make you no worry, mommy. We will soon go. Cheche. Ah, when you go, change. Na our country be that. I can invite now. My people no just dey line because dem dey the other side. Baby. Baby, baby. You say wan carry pikin. Welcome to this world. I say wan carry person. Comot the this thing. Baba, you want to carry? What? Why are you crying? You carry, you carry. Oh, see as e small. Oh my God. Which name una give am? Na baby girl. Woo! Oh, mama. I dey see mama like this. Eh? Ooh, our one day baby. Have you guys seen the fruits? Are you guys seeing our baby? Now, good afternoon, everyone. Good afternoon. This is our miracle baby. We all kukuma give her that miracle. Amen. Because it's a miracle baby. He bring luck to him mother, her mother. This is our miracle baby, guys. I am with the lady. Our miracle baby is here. Woo! Look at our miracle baby. So beautiful. Hi, baby. Dem dey see am. Give me that touch. There is na the camera dey talk whether e dey show am well. Me I see am. No worry, dey see am, dey see am. Leave am like that, dey see am. Eh. This is our miracle baby, guys. Good afternoon, everyone. See our baby. See how the baby fine. Who you come resemble for this one? Mama abi papa? No go carry that your papa o. That's slowly. Carry your mama because your mama dey sharp. Hi guys, na good afternoon, na good afternoon. God bless you. Dem dey say congratulations, dem dey congratulate you. Congratulations, congratulations. Everybody dey congratulate you. Thank you all. She said she hear you na congratulations. Our miracle baby, oh. She just put to bed last night. I've done a little video of them before, and I was like begging you guys that she need our help. This is the mother. Oh no, that they will, okay, they see you. This is the woman. You guys know her, no? Thank you. You guys know her. So she have been on live video with me before. This is the woman. She just put to bed last night. What time? Which time you take born yesterday? 6 o'clock. 6 in the evening. She tried to call me yesterday, although I was sleepy, I was so tired. But this morning she come reach me. She come say she don born. This, she's one say congratulations, my lovely sister. Congrats. Na the baby be this. So na the sister, the lady wey we see wey dey hawk water before, when I see about 2 months ago, if I'm not mistakenly, wey she come get belle, she come say her belle na 6 months loss, but when she come go do scan, dem come say the belle don reach 8 months. And so na the baby wey dey that belle that time when I take help her, wey she dey sell water with the baby for belle, na the baby be this. No, my love. Hey, your breast no dey come out. Thank God. Na the baby na be this one. So the baby don come out yesterday. E don arrive yesterday. I supposed to go video her for. I supposed to go video and thinking about it. Yeah, you dey think about them before. Thank you. I supposed to go video her for hospital, but because of she have another two kids, una don first see them for video. See one, see one. Yeah, the little one and na the senior one be that. So because of these two big children wey dey, as the girl come release am, I talk to the daughter. I come say make e release am so that you carry drop this one, make you come help me hold the camera. Me talk, just drop am and sit down there. You kneel this side, make dem for dey see me. So because of, as I was saying, me I stand up, I be like soldier. I no vex. So as I was saying, because of this little one wey dey here with the senior one, so na only dem dey house. So na im make dem come. I come talk to the doctor say make e abeg, say we go bring the money, make e release dem, make dem come house. When the money come, we go. Oh ma, this one pikin must carry am. Yes. As e fine. You get hair so? You get hair? Wow. So because of that, I come talk to the nurse, say make e abeg the doctor, make e free am, so that we go fit make she come house come take off the two kids wey she get. No show me. So because of that one, so the doctor come really hear, e come free am. So the doctor now, he say the money na 25,000. God will bless you, Sister Omo. Do the video well. You dey read comment, you no dey do the video well. God will bless you, Sister Omo. Sister Omo don send us 5,000 naira to discharge her because the money na 20. How much e cost? Mama, Mama, tell Sister Omo thank you. Thank Wait, you, no worry, wait. So Sister Omo don send us 5,000 naira so far. So the doctor say na 25,000 na she wan collect. So we even beg am before she come talk that price. Because say na help na we dey for her, na e cause am. Please, my people, make we help her, make we go give the doctor the money. As the doctor still trust us, he give us the baby, make we carry come house, even though we never give am money. Make we no still disappoint the doctor. Abeg, I dey beg everybody, no be by force. Giving is not by force. But abeg, do it because of God. Anything wey you get to take bless this beautiful family, make you take bless them. Most especially that doctor, oh, make we clear am comot for road, because nobody knows tomorrow. You understand me? If I wan still go give the doctor the money, I go still show una. Una go still see am when I go dey pay the doctor. Abeg, my people, because me go soon comot. I no get too much time to waste here again. So make we abeg, make we do this one. Na the last one wey we fit do, make we do am for now. I beg every one of you, abeg. And you can see the baby need things. E need baby things. E need things. You can see the baby now, even the shirt, everything. E need things. Anything wey you get, wey you know say you fit offer, tell us. We'll go take am for the little baby. If not because of anything, because of this baby, I beg every one of you, reach out to me. You get account? You don open account? You never open. She never open account, but definitely after we don pay the doctor, I will ask her make she go open one account. Then I will bring her account come out. In case of anybody wan bless her, they will bless her. Abeg, for now, the baby need the little things and the doctor bill as well. Na im take ground. Abeg, I beg all of una in the name of God. Anything wey God lay your hand, even though na 1,000 naira, even though na 500 naira, send to her. E go go a long way for her. 500 naira can buy pampers of baby. 200 naira can buy akamu, you can buy anything, you can buy water for the baby. So anything wey you know say you fit give the baby, abeg, my people, make we do this thing. So na im make me just come here now say, okay, make I come show them. The baby don come. Our miracle baby don arrive. This is our miracle baby. Our miracle baby is here. That's the way shekele. That's your belle that time, baby. Oh. Oh. But e dey eat, sha. She dey eat. Yeah, she is so. And secondly, they lack food for house. Oh God. They lack food for house. I beg my people. They really need help. This family need help. Na the house wey we rent for them. Una remember the room wey she dey that time? Ehen. Wey be say even wall don dey tear. Before we come rent this one for the room and parlour, we come pay 1 year put. So una don really try for this family. We don really come a long way. Remember say we still carry am go hospital, go register that time. Do all this thing, even buy food things for, they give am money, take buy food things. We don really try. But make we do am finish. Make we no do half work. The baby don come now, thank God, nothing happen. Na yesterday she born. She is very fine. As you can see, she is fine. She's healthy, but she lack food. This house now, where woman for born, nothing, no provision, no food. Because me just come here, and I no see any food for here. I beg my people, even though na provision, even though na sugar, na milk, you say me I go carry, I go carry am come give her. I beg, na beg I dey. Make you still talk to my people. Talk to your people wey dey help you. I thank you people for what people have done for me for the beginning. For you people to remove me for darkness to No cry for here o. Because the house wey I first dey, to say the truth, water no dey, nothing, nothing. Nothing dey inside the house, but now where I dey now, dey see water take dey baff. And una don do many things for me wey I no fit talk. Na only God go bless una. Amen. Those wey dey search for fruit of womb. Amen. Amen. Those wey dey look for money, God go bless una. Amen. No be me una dey help, na God. Na God use this woman take favour me. Me no know her before. Na Isha Umabirogbo. As she take stand for me, na so God go take stand for am. Amen. Una still join me dey pray for this lady, because wetin you do for me, none of my family fit do am. So I thank God. I thank you people for what you have done into my life. Amen. I understand. I understand you, Larry. This time now na to clear the bill first. I understand. We need to lecture them how to have a baby. See, I wan tell you now, don't even forget your name, because I dey call you Mama Baby. I don't know your name before, I don forget. So after this one, stop. You don try. You no understand? Three. See as dem small, you no understand me? So make you still take am easy. You fit go do wetin dem dey call family planning. Abeg, my family, make we help this woman. The baby don arrive, our miracle baby. So we just need 25,000 naira to clear the bill, the discharge bill. The woman say im trust me, so na im make im release them. So we don get 5,000 from Sister Omo. E remain. Thank you, sir. Na your step I dey follow. Boss, thank you. So e remain 20,000. Thank you, my mentor. E remain 20,000. Make we finish the payment of the hospital bill wey dem take discharge am. Please, a God sent foundation, 20K. Woo! I trust my boss. Thank you, boss. My mentor say dem go bring 20,000. I dey support, wey teach me this thing wey I dey do for you so. You understand me? He say 20,000. God will bless you, boss. God will bless you, sir. They say they will bring 20,000 come, so wey they take support you. Na be say, yes, sir, I will send the account now. Na be say the hospital bill, e don complete. Woo! We are going forward. I will send it, boss. I will even see the account, sir. Thank you, boss. God bless you. So the hospital bill don complete. Abeg, my people, we still need support for the baby things, for the baby things and the one love, sir. And the mama and the woman, she need a little food for house. She need a little food for house. The baby need things. So anything wey you fit give them, abeg, my people, make we do am for this family. We don too do, but when we finish am, we no go say we don do too much. No, there's nothing too much. So we go finish everything. Abeg, I lay down, my people. Make we help this family. Anything wey God lay in your heart, this is a child. This child na your own, na my own, na everybody own. One person no dey born pikin, na all of us get am. Abeg, make we help this family. Make we put smile for their face. You can see now the hospital bill abi, oh, is over now. My boss, my mentor, say go place the account number. Okay, sir. I will place the account number now. I will take it. I will bring it out. So as you can see, the hospital bills be settled. My boss, my mentor, don pay 20,000. Sister Omo, may God bless you in Ireland. She pay 5,000. That is 25,000 has been completed. So we remain food for them. The baby need the little things wey we will take do am for them. Please, my people, make we finish up. We don already start am. I pray every woman wey dey look for this kind of blessing, wey need this kind of blessing, I pray because of this baby that you are watching, even though you don't have anything to sow into this baby life now, I pray by the grace of God, you that need that fruit of the womb, I don't know wherever they are tied that womb, but by the God, for your eye to see this baby alone, I pray for that womb to receive that children in the mighty name of Jesus. As this woman get belle, at the end of the day, she deliver as the Hebrew women. So shall your case be. No complicated, nothing will happen to you. You and your baby will be sound in the mighty name of Jesus. No harm shall come your way. As you rejoice with this family, rejoice will never end in your house. Celebration will never end in your house. Happiness will never end in your house. In the mighty name of Jesus. Because the Bible said we should go into the world and multiply. You shall multiply. Your womb shall multiply. In the mighty name of Jesus. We all shall celebrate you just the way we are celebrating this lady today. May God Almighty bless you, bless your household, and and bless everything that concerns you. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, and the prayer answer in Jesus' name. Amen. God will bless you all, my people. The baby is so beautiful. Ah, this baby, I'll give her Stella. Is my name. So I've given this baby Stella. I say Miracle before, but the baby is a star. So he's a star. Na so they still take born me too. So my own, I still bring help to my mother. So now make this baby the same thing. So this baby name is Stella. So we now have a second Stella in the house. So I give this baby Stella. So this baby must carry my name. God go bless you all, my people. I beg, anything wey you get, make you support this woman with, I beg. Even though na 1,000, even though na 500 naira, e go go a long way. E go go a long, a long, a long way. Make I for fit give them some provision, buy some food stuff, buy something for them. I beg. Na beg I dey, I no dey force. I beg my people, the hospital bill now, e don correct. So I will send my boss the account number now. Then I will come back here and we go and pay the hospital bill for them. So this woman, I beg, she need help. Guys, she really need help. This woman need help. She's hungry. She lack children things. She lack food in this house. As you can see, the house wey we rent for them, wey we give them, wey we pay 1 year, abi? Yes. Na 1 year we pay. So she lack food. Woman wey newly born, we know as e be. She lack food. She lack things. She lacks a little bit things. I beg my people, make we help am. Make we no abandon them. I beg. Na God go bless every one of you. I know say una go reach out to me. I trust una. I trust my people. Una never put shame for my eye before, so una no do am. I trust una. I beg my people. So the hospital bill now, e don complete. I beg, if you want help, inbox me. Make we fit help this family. I beg, share this video. Even though you no help, by sharing it, if you go meet person wey go fit help am, wey go still call. She no get account. I wish she get account. I for your place her account number. Yeah, definitely. I trust me, she go open. I will tell her make she open. And me too, I promise her, say when she born, I promise you, you remember? Say if you born, my own personal, I go dey give you 15,000, abi, every month for 6 months. When the baby go dey 6 months, you go start business. We go fast, we want to open small market for you for this market here. Make you dey sell things. So my own promise, I go start am this month ending. I promise you, today na wetin, 22. So, in a week time or Sunday, I go bring my 15,000 for you. So that I know say I don pay June own. Na 6 months now I take do am. I do am till November ending. By first week of December, we will come together to find so want to open business for you for that small market there. Make you dey sell something. You understand? So by the grace of God, then you still dey pray for us. If I get all the money, I can open the business for you without even coming online. But just the only thing wey dem need na prayer. So talk to them. Make I for cut the video. Oh, my baby, my baby is funny. Baby Stella is funny. Junior Stella. Oh, see my Stella. See my Junior Stella. Very beautiful. See as e fine, clean, eh? Yeah, na you, your mama, you go dey carry, dey sell water. If I say me, I beat your mama now, uncle, eh? Thank you, Gina. God bless you. Eh? You don't see my baby, baby Stella. I don born another girl. So I beg talk to them. Me I for comot. Me I for go do that this thing I want do. Get one this thing wey dey boot. Junior, go open that boot for am. That your this thing when I give am, bring am come. I'll give you for the one wey dey house. You no lock boot. You say? You no lock am? I lock am, I lock am. Oh yeah, carry am make go bring am. I'll call you. I tie am for boot. I'll call you. I'll call you. Thank you. This one no dey ring loud. Who be that? Your phone. No dey ring. Yeah. We just dey. No, no, say dey ring. Oh yeah, talk. Me I comot. Me I for do wetin I wan do. Me I go. Wetin I wan talk? Make dem help you. Make you don see hospital bill now. My boss say he go give you 20,000. My girlfriend don send 5,000. That is 20, no be 25. You say that say they talk for hospital. And so doctor still tell me. He say no comot. Leave am, leave am, leave am. Let am go. Leave am. He say no comot for the 25,000. Na wetin he tell me. It's okay. My people, the only thing wey they need now na food and the baby things, the little things. Well, na food and cloth. I'll still go my, by tomorrow, I'll go my foundation. God send. I'll go look if I go see children clothes wey dem newly born. I go still bring them come for you. Yeah. If I no fit come, I go send am come. But I go make sure say I come. You understand? I will try. You know say where I dey far, so na make me no dey quick dey come like that. Abeg my family, put am for inside house first. Leave that one for one corner. So abeg my family, make we help them. Abeg, they need things. They really need food. They need them. Abeg my people, I dey beg. I lay down. I dey beg. Abeg. Me, I no too get anything, my sister. Sorry now. But the money 5,000 wey my friend send, my boss never still send you. They still dey account. I never touch am. You understand? Never collect am. I just say make the money complete. So I no get anything for wallet like that, but I bring this little this thing for you. Make you take 3,000 first. Make you take buy food for us. Buy join the one wey I bring. You understand? So I beg my people, anything wey we get, make we give them. This baby needs something. That one na my own. No your worry. So when by tomorrow, ah, no, no, that will come. If I no come, I'll send person come. No need. I no carry camera so that when I go settle the doctor. You understand me? Help me call the doctor. Tell am say, call am. You put am for speaker. Me, I tell am say tomorrow by 12, I'll come give am the money. You hear? I go come sef. I go come put am for speaker. I'm calling the doctor. Hello, sister. Hello, my sister. Good afternoon. No, ma. Ah, yeah, oh, you really do well. I just dey come. She say you discharge her. Say you, when you know say we go bring the money, you trust us. Ah, that trust wey you give us, na God go bless you. So people wey wan bring the money, I just dey here with her, and I dey donate the money. So the money still dey my account. So if na transfer you want me I do, you want their transfer na you want make I do for you, you fit let me know. Or tomorrow I fit bring the money come by tomorrow around 12. Or if you want me I do transfer, you fit tell me, make you send me account number. Me I for do the transfer. All those stress. Hello. Eh? Give her for me out tomorrow, call. You say? Give her, I'll come take her from her hand tomorrow. You come take am from her? Yes, give her. Okay, no problem. Call me, so for now, so I will Na still the same area, but you no get account. You no fit give me account, me I do transfer because to come this side far because where me dey na near Oluku, eh. So na im make me dey talk am. If account dey, una fit transfer am put. Okay, no wahala, I'll send am come. Eh, send am the account. She go send am to me. I will transfer the money. Okay, take. Put am for here. They wan talk to you. Hello, auntie. Una do well o. Wetin you talk? Yes. Eh, make send am to your number. You go forward am to me. Okay. Eh, make she forward am to that number. I hear. My phone dey ring. The husband no dey house. The husband no dey. The husband he dey do conductor. So the man na conductor na he dey do. So the man no dey house for now. You know say newly born na, so pikin go, he may still go do conductor, may still take care of the baby. We don first bring this case. The husband don first show for the case. So if you dey follow me right from this case, you go know her husband. Her husband dey. So the video dey there, everything is there. So I beg my good people, anything wey you fit take help them, may you help them. Me, I wan comot because I dey stressful today. I get many things to do today. So may God bless you all for watching. God will bless you and reward you. God bless you all for this family. We really thank God for their life. She delivered normal. Everything is normal. They no rush her go anywhere. She just deliver. Boom. Thank God for that. So please, anything wey you get, may you lay your hand meet, may you give. I wan carry my baby comot. My baby is very fine. I no talk go another place. God bless you all. Thank you. Oh yeah, ask them to support me and comot. Comot for road. No baby. See head. Yeah, talk. Wait, you no cry for here before you dey change eye. I no dey cry. So my sister wey send you 5,000 for hospital bill, she just join now. Omo, I love you. I see you joining. God will bless you. Omo, send 5K. Dion Osage, my boss, my boss, my boss, my mentor, he sent 20K. Make we take discharge her from hospital. God will bless all my God sent family for real. God will bless you all. So go from God sent family 20K. From my love, Omo, 5K to discharge her. Wow. Thank God. God will bless you all. Thanks, thanks, thanks. Thank you, my lady Tina. God bless you, my darling. Thank you all. Yeah, talk. See face. Talk, make dem support you. You no be like woman wey newly born. See as you strong. Nigerian women. Omo. When I newly born, I say I dey waka like who dey who wear pampers. See as you strong. You no be like who newly born at all. Oh, I praise you o. You try. You try. You really try. Abeg, una support her, abeg. She need food. The hospital bill don complete now, so abeg, she need food for this house. As you can see, nothing dey this house. Even the baby need a little things. Abeg, my people, this baby can be your own, it can be my own. Na still our own. Abeg, make we help them. No be everything we must dey shout shout before we fit solve am. Abeg, no see the baby. Yes, so thank you, my boss. My boss bring 20K. Na God go bless am. Na God go bless my boss. So the baby need food. The mama need food. Wetin the baby carry na only breast for now, abi? Yes. It's okay. But your breast dey come out well well. No, no be too much. Because you yourself, you need food. Na, you need food. Wetin you don eat since yesterday wey you born now? Na tea I drink with rice wey the woman cook for me. Okay, the woman cook for you. Okay, give you tea and rice. Yeah. Then God go bless that doctor. God go bless am. I beg my people, she need food. She need food. Leave there. The baby need baby food. And for now, baby food, no, because I will advise me you first take off am with breast. It's very important. You no understand? First take off am well well with breast. That one dey okay for now. But una need food for real. Una need food. No see am. So dem need food, my people. I beg. Anything wey you fit. Cute princess, very cute, my love, very cute. Na baby Stella, oh, her name na Stella. My baby Stella, na be this o, Junior Stella. Can you imagine? And I have three girls. Woo! Mother of girls. See my baby, our baby don arrive. Baby Stella is here. I beg my people, make we help them. Anything wey you fit give, I beg. For food and for the baby, and little things wey we fit still buy for the baby. Even though no be money, if you get food wey you wan give them, call me. I'll go carry am, provided maybe Benin City. Maybe Benin City. I'll go carry, everybody say congratulations, dem dey congratulate you. So I'll go carry the food. Anything wey you fit take support this family, go and meet mommy. Wow, thank you, Odi. 10K from me. Woo! You don see 10,000 for food. Thank you. God will bless you. You have been there. You have been there. You have been there. When we really start, you were there. You also support. Ah, God will bless you. God will bless you. Thank you. Thank you. He said, "Thank you. Thank you." So I just say me I call video them. Please, my people, she need food. The baby needs a little things. Anything you have, even though no be money. If na food, you say me I go carry, even though na one banana or na groundnut. As this woman really born, so we know now we wey don first born. Me don get two children. I know where you go born, your house go full. Thing, provision, everything go dey. But as you can see, yeah, there's nothing like that. And there is nothing like that. You no understand? There is nothing like that. I beg. Make we make her feel say yes, she newly born. I beg. She need food. She need provision. Anything wey you fit give. Even though you no spend money, no problem. Even though na one plantain you say me I go carry for any market, I will go. If you say me I still go carry cow, come give them, I will go carry. I go draw the cow, dey come by myself. You no understand? I beg my people, make we do am finish. Make we help this family. I beg. She need food for house. She no get anything. These are two kids. The one she have before, these are them. So this the little one. Not born again o. E don do o. Until una dey okay, una don stable. Tell your husband make e tie thing for trouser for now. You no understand? If you get money, if you go do family planning, you understand me? So dey protect yourself for now. You know say if person dey born, you see say you no too get anything, you go suffer, you go suffer, reduce am. You understand me? Get the way person, na make our mama, our grandmama love dem born today now. You go see say dem just born, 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 born. Dem no care na to born, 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 born for ground. Dem come born thief, born ashawo, born armed robber, born this one, born that one. You go come see say at the end, like all of us dey struggle, dey go everywhere. So if my own mama born two that time, I no go suffer, go see myself for Europe. You no understand? So I beg, make una dey born the one wey una know say yes, this one I don do. God don bless you with woman now, two boys, one girl. Is enough. I beg, no born again. E don do, make una dey reduce am. Who be that? 5K from me. Yo, I no know who be that o. Oh, my love, Tina Adu. Mwah. God bless you, my sweetheart, my beautiful lady. God will bless you. Thank you very much. God bless you. You don get 15,000 for food now. So thank you very much, very, very much. I appreciate. God will bless you all. This is our baby Stella. We are here. Thank you very, very much. I appreciate my lady, Lady Tina. Thank you. Please, my people, anything wey you fit take support them, support them. They really need your help, your help at this time. They need am. Na me you dey play for back of chair. They need am, abeg, abeg. Even when I even give her Olare beans just now, see beans when I give her, she was so happy. For you to know say there is no food in this house, there is nothing in this house. They need our help, they need your help, they need my help. Abeg, make we help them. Abeg, I beg you all. Abeg, if you want get to her, you want give her, inbox me. I will send them the money. Definitely, you go see where your money go. I no be that person wey dey chop person money. I no get wetin I wan use am do. And way to help people, na we all dey. Abeg. So anything, any little thing wey you get, send to me. I will give to her. I wish you get account. You try make you open account when you don strong well well, yeah. You try. If you no see light bill wey dem take dey open am, you call me. I go, na the daughter. Na the daughter, abi? Maybe you don send am. Carry am. Maybe you don send am. Hello, ma? No, I never see am. Make you check am. Okay, she go check am now. I go forward the money to you. I will transfer am here. Okay, thank you. So I beg my people, anything wey you fit give this family, make you bless them with, yeah. God will bless you all. I wan go off now. I'm going so that I can do other things for today. You are welcome, Mama. God bless you too, Odi. God bless you. I will send the people that want to donate the account number. Omo, Sister Omo, abeg, bring my account number right time here. Make I pin am so that the office see am. Yes, Sister Omo, abeg. You know say I send you account number for inbox today wey you take send them that 5,000. You don off? No worry. They never bring light now. Ah, no. Ah, make you charge am. Just give me a card. Okay. Omo, abeg, help me go collect the account come. Make I pin am for the people wey say e wan donate, dem wan bring the money donation. Make I for pin am here, make dem see am. I beg my people, make we help this baby. Make we help this Princess Stella. No, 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 don't cry. Don't cry. This your first boy don turn to old man by himself. Come dey do everything. How are you? Fine. No. No worry, you write am for my phone. Okay. I'll go collect am just now. Write am for. Okay, she say if I don forward the money, make I call am. Okay. If I don forward it, I will write am. If I don finish. I don send am for you. And e don off. If I send am for you. I hear, we no worry. I'll call, no be her number you wan give me. Yeah. I'll call her, make she send am to me. She will send am to me. I tell her say your own don off. You no understand? No worry. If I wan comot now, you give me her number, then I will call her by myself. So that when she forward am, I will fit transfer the money to you, to her and me. For then the food money, na e be like say na 15,000 I don see. One person say, my sister say go send you, my lady, Tina Adu, say go send you 5,000. Then another my lady, Odi, say go send you 10,000. That is for food. So make sure say you buy things. So if you no buy, God bless you, omo. God bless you. Yes, the account number has been pinned. My people, I beg, anything wey you get, just give her with this. Ah, yes, Sister Tina. Tina, how do I hear? Tina, I will send you. Yes, Odi, yes, yes. You were there from the beginning. I know, I remember you so well. Use that account. Yes, the account wey you first use the first time wey we first bring her case come, wey she dey send water. Wow, Natasha, God bless you. Another 5,000. Woo! We are going forward. We are moving. We are moving. God bless you, Natasha. God bless you, my lady, my beautiful lady. God will bless you. 5,000 from Natasha. That is 20,000 for food. E don ready. So we'll still buy, we'll fit buy some food, buy little things wey baby go need for am. You understand me? Go need medicine. The doctor no write medicine, write things for you. He give you. No, he no give me. Say if I bring money, no. Okay, if you don give her the 25,000, she go give you the medicine. Abi she go write medicine. Na give me all those. Okay, she give you this one. Say make you dey give am. Make you first dey give am. But if you give am that 25,000, she wan give you medicine join am? No. Na only to write medicine, you go buy medicine. Anyway, if I don give am the 25,000, if I don forward am to am, I'll call you. You go there, go collect the medicine, because if I dey come your side, I no want to stress. If I just come, we'll first go pharmacy, go buy those medicine. Then the money wey remain, I go hand over am to you. Make you take buy food things. I say food things because mama baby need food things. Make sure say you buy provision and everything. You understand me? Sister Natasha, God will bless you. God bless you, my beautiful lady. God bless you. As you bless this baby, God will bless you. Thank you very much. Thank you. The account number is pinned there. Please, you can support her. Don't worry, your money is not going voicemail. You will see the money online. If I wan give her the money, anything wey person do with the money, na 20,000 I don get so far now. I don get 5,000 from the hospital. Hospital bill don settle. My boss, Dion Osaige, God will bless you, my ambassador, my double chief. He say for the foundation, our God sent family, say they go bring 20,000 for her, for the hospital bill. Then my lovely, wonderful queen, Omo Love, she come send 5,000. The hospital, the money for the hospital, the discharge, e don complete. Now the money for food for the baby, a little thing, because you can see the baby no get anything. We never buy anything for the baby, nothing. So the baby, we just dey wait since make e first born before they go fit help her. So the baby now, e need the little things, even though e no many, even though na 5,000 naira things, we fit buy for am. Make you know say children for Nigeria, dem dey grow. So the more dem dey grow everywhere, even we wey get children for abroad, more dem dey grow. Thank you very much, Sister Natasha. I say we send it right away. Thank you. So more children dey grow, more the baby dey wear new new cloth, dey grow pass e clothes, her clothes. So I beg, me too, my own pikin when I carry come, I go still search her because when I carry am come, she small. Now she don still grow pass many clothes. And she never for born woman, na the first girl be this. So I will still take my own baby things come give her join. Make she still dey wear the baby. I beg my people, may God bless you all for donating to this family, for putting smile in this family face. God will bless you all. Yes, so yes, yes. God send foundation don send 20K. Na God go bless that my foundation. Up, up, God send foundation. God go bless us. God go bless that foundation for us. So 20K for the hospital bill. Boss don send that one. 5K from Momo, she don send that one. Na that one be when we take discharging for hospital. Money wey we come dey find now na for the food. The woman no get any food for house. She no get. My love, all the hospital bill don correct. Now the hospital bill na 25,000. Na we take discharge her. Bro, our God Sent Foundation, our boss for God Sent Foundation, Ambassador Double Chief Dion Osagie, he don send 20,000 for the hospital bill. Then our sister Omo Love wey dey here, she dey comment here. She send 5,000. So the hospital bill don correct, my love, Odi. The hospital don correct. Na to buy the baby things and food stuff for them. Most especially she and these two beautiful baby children wey she get. This one na the senior one, and this one wey dey find my trouble well well na the second one, and na the third one na be the baby girl. She will stop. I know say many people dey say, "Tell her not to born again." She no born again, una no worry. She go stop. She go go do plan, and she go go plan herself, then do wetin she wan do when she no born again. I beg my people, make we, Odi, though the hospital bill don correct, 25K na we take, na the girl say e go, the doctor say e go take. So I go forward, I go transfer the money to the doctor by tomorrow. She just need the food and the baby need baby things. Thank you, Mama Isabella. Thank you. God will bless you, man. Hospital bill be corrected. She need money for food stuff and small thing medication for baby. Yes, my love. Na wetin she come need be that. She need medication for the baby, little things for the baby, and the food for them. As the woman wey newly born, she need provision. She need a little thing. Wow! Instead of 10K, you will make it 20K. Woo! I'm on top of the world. We don get about how much? 30K for the food, abi? We don get 30,000 now for the food. Wow, Odi. God will bless you, my darling. I no fit thank you for this family. You have been doing this From the beginning, from the beginning, you are here. You were with me right from the one till now, till date. You have been in this case. You no stop. You are still doing more. God will bless you. The God will bless you all. You all, whether na 1 naira, 10 naira, sharing, whatever, anyhow you take contribute, God will bless you all. God will bless you all. Celebration will never cease in you guys' house. No way. Nobody can take away your joys. Nobody can take away your happiness. Thank you very much, my people. Una no put shame to my face. Una no put shame to this family face. God will bless you all. Ah, you all shall be celebrated. Ah, nothing go stop am. Thank you very much, every one of you. God go bless una. As una bless this baby, ah, the cry of a baby will never cease in your home. Every time, God will bless you all. If you play your hands, it shall be prosper. Whatever you are doing, God knows your heart desire. It shall come to pass. Nothing can stop that. Thank you very much, everyone. We really appreciate Odi. I love you. I love you. I never seen you in person, but I love you. I love you all. God will bless you all. You have been there. Omo has been there. Ojimba Blessing have been there. All of how many name I go fit measure? Natasha, thank you. A lot of people have been there. All of you, Benedicta have been there. I want to measure una name, una too many. Right from day one wey we meet this woman, una no abandon her, una no abandon me, una dey this case to the end. Na God na go bless every one of you. Thank you for putting smile in this family. Smile will never end in your face. Smile will never end in your home. Happiness will never cease in your home. Thank you very much, everyone. God will bless you. God will bless you. So, my love, we don get 30K for food now. We don still get 25,000 for hospital bill. So by tomorrow, I go transfer the 25K to the doctor. That tomorrow, if I don receive the 30K, maybe I fit just come sef. I fit not do transfer, I fit just withdraw the money. I will just come direct. You understand? We'll go give the doctor the money so that make dem see where their money still go. They deserve to know. Yes. So for their present, I go count the 25K, I will give doctor. Then the other 30K, we'll go buy things. They go dey see am. You understand? Because they deserve it. They need to know where the money go. It's very important. So you no understand. So we'll do am like that by tomorrow. So today, make you manage wetin I give you first today. You understand? Tomorrow, I promise you, because of this baby, I'm not going to disappoint you. I know say you dey find am difficult to get me. No worry. Tomorrow, because of my love, Stella, I will be here. You hear? I will be here. Then we'll go do the things wey dey necessary. We'll go buy the medicine. We'll go collect the list from the doctor. Then we'll go buy everything. I believe, I trust my people. By today, I will get the money. So tomorrow, I will go buy everything. God will bless you. No, my lady Tina, no. Wetin happen for that picture, my lady, Lady Tina? I never come back. That is my baby, baby Treasure. She was sick. So we go admission. So as we finish for admission, we were in admission for some days. So as we come back house, na make me write for that picture, say, "Babe, thank God for healing baby Treasure." So baby Treasure is back. We are back home. No worry, Tina, na this month ending we dey come. You hear? You will soon see us for that side. So by the grace of God, not by our power. Na make me write am. So e be like so now, una no understand. I come think say na Europe na I dey talk about. No, we come from hospital, come house. Wow, my twin sister say 5,000. We don get 35K for food. Thank you, my darling. Thank you, my love. God will bless you. God will bless you. God will bless you. Bless your home. Bless my in-laws. Bless my children. God will bless you, my darling. Thank you very much. So we don get 35K for food now. Thank God. Thank you all. God bless you all. So na wetin happen be that, my lady Tina. We never come back. We'll come back month ending. So na that one, as una come dey write, so I no come fit reply. Now I just claim everything. Una dey say, "Welcome back home." I just claim am. Say, "Okay." But by month ending, we go dey house. We don reach house. I just say, "Thank God." Say the baby Stella just wan come down before I go go. E no want make I go. E no wan come down for my back. I mean, mama go come here. I go say, "Call this woman. You never still born." I go dey gbe gbe gbe. E go say, "Mommy, you never come." I say, "Why you never come?" Doctor say na 8 months plus. Wetin you dey wait for? When she just come in last night, I say, "This woman again." This woman, I hear, I will tell her, "Baby Treasure is fine now. She is fine." I will say, "This woman don still call again." I say, "If you don born before you go come my line, leave me alone." They don born now, thank God. I promise her, say, "No worry, I'll call tomorrow." I no dey call, I just tire, I no dey call. She no even expect because of this Stella. Now I come, I say, "I must see this baby." Thank you. Thank you, everyone. If you watch the video later, please, anything you have, support this baby, whether na 2,000, whether na 5,000, whether na 1,000, whether na 500. God go bless you, my boss. For real, Ambassador Dion Osagie. They don send me 20K for the hospital bill from God Sent Foundation. God will bless my people, my God Sent Foundation. God will bless you all worldwide. God bless you. Sister Omo, 5,000 for the hospital bill. God bless you. 25,000 don complete. Then my love, Odi, 20K for food. 20K for food from my lady Odi. God bless you. My lady Tina, 5K for food. God will bless you, my love. God will bless you. Then my lady again, Blessing, my twin sister, 5K for food. God will bless you. My beautiful lady, God will bless you. God will bless you. I really appreciate you all. And then my lady again, Natasha, God bless you, my love. 5K for food. That is 35K for the food. God will bless you all. We really appreciate. And then my boss, Dion Osagie and Omo, they don clear the hospital bill. Thank you, my people. I love you all. I need to go. If you watch this video later, you want support her, you want support the beautiful family, write me. I will reply to you. Even though we are not friends on Facebook, write me. I will definitely going to reply you. God bless you all. The account number has been pinned there. When you send your money, please notify me because I no dey get alert. The First Bank, they dey collect my money, they no dey give me alert. So I beg, if you send the money, just let me know. Just inbox me for Messenger. Tell me say send, you have sent the money. I will go straight there and collect it. I will bring it for them. As long as we don still get money now, 35K for food, it will go a long way. Thank you all for supporting this family. Thank you, my love, Omo. You have been there from day one. Odi, all of you, you guys have been wonderful to this family. God will bless you all. God will bless you all. Thank you. I have to go now, guys. I love you all. Mwah. Oya, come and sing. Come and sing for me. Come out. Come and sing for me. Okpagbe. Hey, you don get up. Oya, sing for me. Sing for me. Say me I carry you. Oya, sing for me. Do you see, baby? You are no longer a baby. Oh. You are no longer a baby. Oh. You are no longer a baby. I say, "Baby, sing for me." They look, you say, "Baby, I carry am." You are no longer a baby. Oh. Do you know that? Eh? No more shakara. Go see our new shakara. Eh? Have you seen it? No go carry am. Eh, let's go and see baby. Where is baby? Where is baby? Come and see baby. Yeah. Come and carry baby. So, Mama, how are you? Tell baby, how are you, darling? How are you? Say, how are you, baby? Say, how are you? See it. All right, I'm going, my lady, mama. I am trying to send the money. It's like First Bank is down for transaction. Okay. No, maybe na their network, my love. Just no worry, give them little time. Na tomorrow I wan bring the money. Today e go work. Just off a look and small, small. Yeah. God will bless you, my love. No worry. E go enter. Na so they be sometimes. First Bank, na so they be. Their name na Last Bank, now they call them. They no work first, na last. Though, thank you, everyone. I'm going now. This is our baby Stella. Bye, guys. See you.